Order Caring Bar only at clairiere.in. Chwng tini Elha Bazar o chini Elha Bazar ni joto Tipra Motha warriors rok, YK warrior borokni chaitokmung bai tini chwng four family, sorry, five family, five family, 15 voter, Tipra Motha ni phai khe bubagrano hamjagwi borok bana rom phai khe, abo specially ang chini jera o Bulburia ni bising jara chini leader tongnai, borokno puila hambai, borokni bising tini tini joining, ar specially chini candidate phainai tongmani, bo phaimaya bagwi bo ano besibak nwng thangbai joining nasokgadi hinwi ang youth ni president hisabe ang ma phaikha, abagwi oro chini joto leaders tongbaio, bumung khe saliya, joto tongbaio. So mono sanai, jara phaiya khurok, norok bo phaidi, tamo hwnkhe chini 25 Malbasa chwng already kwplai wngjak. Just chini vote no chwng tei bari tono, omo se. Mane chwng already kwplai wngjak, chini vote no chwng tei bari tono. Abagwi jara phainai rokno bo chwng chini pari, chini youth ni torof theke tei Tipra Motha tei PWD chwng tei belai lamsogo. Tei salo chwng borokno BJP hin lamsokya, chini dophani samung khaina bagwi chobani thansa o borok tongthung, tei bwskangni salo bo chwngno logi rimani bagwi, Maharaja ni yakno teibo kwrak khaimani bagwi se borokno belai khe chwng hambai rwna muchungo. Abagwi aswk wngkha, ang youth ni president, borom gwnang Topon Debbarma, borokno khabai khubai hambai tei lamsogo.